Be sy'n arbennig am y bisgedi yma? Gen nhw dadas fewn. Ie, maen nhw fatha ffenestri lliw yn dydyn nhw'n mynd i fod. Ie. Felly, be dyn ni angen gynta? Fenyn. Menyn. Dyn ni angen 100 gram o fenyn mewn sosban. Ar o siwgr brown. 100 gram eto o siwgr brown. Ar o wy. Dim eto, dim yr wy eto. Wedyn, dyn ni eisiau 2 lwy fwrdd o sirop. Mae hwn yn sticky, felly na i helpu ti efo hwn, ia? Ie, gai helpu. O na, llwy mawr, mae dyn ni angen. Wow. Un. Neis. Gai trio? Gai trio mo? Please. Wedyn. One. Reit, dyn ni'n mynd i wneud 1. A wedyn, dyn ni'n mynd i wneud 2. Mae'n super neis. Yndi, mae'n rili felys yn dydi. All in syrup. A be dyn ni'n neud efo hein wedyn, Griff? Pobi nhw. Dyn ni'n mynd i toddi nhw ar y stof. O. Iawn? Felly, yn ni roed hwn ar y stof i doddi. Mae'r sugar brown, y syrup a'r menyn i gyd wedi toddi rwan. A dyn ni wedi gadael o'i oeri chydig bach. Ie. A be dyn ni'n mynd i wneud rwan, Griff? Cracio wy. Cracio wy. Ie. So ti'n mynd i cracio hwnna fewn i'r cwpan. I ddechrau. Reit, cracio bach mwy. Da iawn. Dim rhisgil yn hwnna, da iawn ti. A rwan, ddech yn o'r dyffedog, yn oce. Nawn ni roed yr wy fewn at... Oce, gyd i'n neud o. Fewn at sirop y siwgr a'r menyn, a na i gymysgu fe gyd yn dda. Ti? Da iawn. Ar ôl cymysgu hwnna'n dda, dyn ni rwan yn mynd i gael y cynhwysion nesaf, sef blawd plaen, 400 gram o blawd plaen. A dwi eisiau i ti, Griff, i ychwanegu 1 llwy de o spice cymysg i hwnna wan. Iawn, 1 llwy de o spice cymysg yn mynd i fewn. Ac 1 llwy de o soda pobi neu bicarbonate of soda. Dwi'n rhoi y llwy i fewn ma'n hefyd. Okay, a rhoi hwnna fewn. Cymysgu fe gyd at ei gilydd. Da iawn, cymysgu fe'n dda. Until ti'n methu gweld anything. Ie, tan ti'n methu gweld dim byd. A wan, da ni'n mynd i rhoi yr holl cynhwysion glib yma. Nai ty wellta fewn gyda i droi i fewn at y cynhwysion sych. So ti'n mynd i troi nhw at y gilydd? O, sticky, sticky, sticky. Edrych yn yummy. Yn cael mae gyd yn brown. A wedyn, dyna ddewch llwy bren i gymysgu hwnna i gyd at ei gilydd. Ar ôl ti'n mynd i weld anything. Ie, tan ti'n methu. Rwan mae'r toes i gyd wedi dod at ei gilydd. Da ni'n mynd i roi o ar fwrdd efo chydig o flawd a rolio fo allan. Da iawn. A gan just... dorri calonnau allan, ond gewch chi ddefnyddio unrhyw siap sydd gennych chi. A wedyn mae gen i un mawr ac un bach da ni'n mynd i dorri allan. Fe da ni'n mynd i roed y dydaz neu'r fferins yn y canol yn gwneud edrych fel ffenest.
Felly dyma nhw efo'r dadas yn y canol, a wedyn cyn coginio, da ni'n mynd i wneud twll bach fan hyn efo chopstick, fel bod gen ni rwla, i roi riban arnyn nhw ar gyfer eu hongen nhw ar y goeden nadolig. Mae'r rhain wedyn yn mynd i'r popdi sydd ar dymheredd o 180 gradd trydan fan 160. Mae'r rhain rwan yn mynd yn y popdi am ryw chwarter awr. Ar ôl nhw ddod allan o'r popdi, gadewch nhw i oeri yn llwyr, a wedyn, fe allwch chi roi riban trwy'r twll a defnyddio nhw fatha addurniadau i'r goeden nadolig.